السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح لنا أبواب العلم ويسر لنا بالفهم وحسن أخلاقنا بالعلم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Al-mukarramun, para ajunan sadhâjâ, para undangan, rahimakumullah, wabil akhas salèrana Kiai Haji Raji Fawaid Baidhawi, mènangka ghuru dhân kaulâ, Kiai Haji Abu Siri, mènangka sesepuhèpon pembimbing masyarakat ka'dinto, Kiai Haji Bashir, jhughân Kiai Asy'ari, Kiai Haji Farhan sareng kanca dhân kaulâ, kanca kona ka'dinto Kiai Sahnawi, mènangka sahibul hajat jhughân, sareng sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, rahimakumullah, sahibul bait, sahibul hajah, sakeluarga ka'dinto, rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ètakdir sareng Ghustè Allah dâpa' dâ' ka'dinto apangghi sareng para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ kadhi ponapa saos kabâdâ'ânna dhân kaulâ mènangka kabulâ sè bânnya' dhusa, tapè pagghun yakin dâ' ka Ghustè Allah, karna Allah ka'dinto Maha Pemurah, Maha Lendhâ, Maha Rahman bân Maha Rahim. Bhâdhân kaulâ akompol sareng para ajunan sadhâjâ, malar moghâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè terpenting, para jamaah sadhâjâ, ana' sè èsalameddhi è arè mangkèn ka'dinto perjalanan hidupnya è dâlem bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhâddhiyâghiyâ ana' sè salehah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ana' dhân kaulâ, pottra'èpon para ajunan, poto bhâdhân kaulâ, potoèpon para ajunan sadhâjâ ila yaumil akhir, malar moghâ èdhâddhiyâghiyâ kabulâèpon dan ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabulâna Allah bân ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sadhâjâ rahimakumullah. Dhân kaulâ ka'dinto sajân rajâ atè. Polana bâdâ ghuru dhân kaulâ sè mateppa'a dhân kaulâ. Sareng manossa nèka pajhât pon mahallul khata' wa nisyan, dhâddhi manabi sala bukan sesuatu yang aneh rèken. Pajhât wajar manabi sala, tapè mandhâr ta' sala. Sè biyasa èjellassaghi di tengah-tengah kehidupan kita dâ' ka'dinto kadhi ponapa ana' ka'dinto ka rèng towa. Ka'dinto sè biyasa, sè lumrah. Dhâddhi bilâ ana' ta' teppa' ka'dinto pas lakonannaghi rèng towa ka'dinto. Enjâ' ana' arèya ma' cara jârèya. Enjâ' ana'. Pokokna nagi terros ka ana' ka'dinto. Ka'dinto mènangka sikap tidak adil dan tidak arif, para jamaah sadhâjâ. Èngghi, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mènangka rèng seppo, èngghi bâdâ sè kana' ghi' ta' andi' pottra. Tapè manabi rèng seppo ka'dinto selalu menggugat keberadaanna ana', ka'dinto tidak arif dan tidak bijaksana. Ana' ka'dinto para jamaah sadhâjâ, masyaallah. Mustèka nèka para jamaah. Mangkana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto apol-kompol akadhi ka'dinto sè èso'on ka Allah ka'dinto barokana. Ziyadatul khair. Dhâddhi abâ' ka'dinto nyo'on barokah ka Ghustè Allah, tarètan. Dhâddhi sopajâ orèng towa ta' lako agugat ka ana' poto. Bhâdhân kaulâ dhimèn ngajhi para jamaah sadhâjâ, alhamdulillah bâdâ cèkka'na. Coma cèkka'na mandhâr èparèngana barokah jhughân. Dhân kaulâ kuliah ka'dinto Fakultas Tarbiyah Pendidikan. Dhâddhi salah satunya ghi konsentrasi kadhâng menyangkut masalah pendidikan. Karena pendidikan ka'dinto bâdâ pendidikan informal, formal, dan non formal. Pendidikan ka'dinto para jamaah sadhâjâ dimulai dalam keluarga. Dhâddhi rèng seppo ka'dinto molaè ta' lako agugat ka ana' ka'dinto. Tako' pas ana' ka'dinto bhâkal agugat jhughân dâ' ka rèng towa ghu'-lagghu' neng akhèrat. Mon bâdâ na'-kana' terjadi kenakalan remaja, mon bâdâ na'-kana' antèng, mon bâdâ na'-kana' berandal, mon bâdâ na'-kana' pèra' lako aghâbây onar di tengah-tengah masyarakat, jhâ' nyala'aghi ana' ka'dinto, tarètan. Kalau sepenuhnya nyala'aghi ana', ka'dinto sangat tidak arif, tidak bijak. Mangkana Imam Al-Ghazali ka'dinto radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu adhâbu, "Adabul walid ma'a auladihi." Tatakramana rèng towa dâ' ka pottra-pottrana maksodda. Èngghi. "Yu'inuhum ala birrihi." Ka'dinto aktif, tarètan. Aghâbây ana' nèka palèng nyaman, tarètan. Pabâddhâ nèka sè malarat. Jhâ' aghâbây ana' nèka kadhâng-kadhâng ta' pangrasa, bhunten. Dhâri kaonjhângan merrè dhâddhi ana' tongol. Nèka sè aghellâ'-ghellâ' ampon cara ghânèka. Padâ bân kaulâ rèya. Dan sapora, molaè ta' tenggang. Para jamaah sadhâjâ, "Yu'inuhum ala birrih." Rèng towa ka'dinto adalah menjadi fasilitator kaangghuy nolongè mereka-mereka, abhânto dâ' ka mereka-mereka, dâ' ka ana' ka'dinto, ala birrihi, sopajâ dhâddhi orèng bhâghus ka rèng towana. Dâ' remma carana? La ka'dinto. Ka'dinto sakonè', tarètan. Pendapat ka'dinto sakonè'. Coma lalakonna ka'dinto luar biasa. Tinggal. Insyaallah dhâmmang. "Yu'inuhum ala birri." Dâ' remma sopajâ ana' poto ka'dinto bhâghus ka rèng towa ka'dinto, tarètan. Masyaallah. Bâdâ sèttong kisah Dhâri Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, sè dâpa' dâ' dhân kaulâ dhâri ulama ka'dinto, tarètan. È sèttong tempo pottrana ka'dinto korang lebbi omor 4 taon. Èrèbâ sareng Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad, èrèbâ. Jhâ' rèng pottrana orèng wali tantona bâdâ keistimewaanna, cerdas ka'dinto, tarètan. "Abah." "Iyâ, Cong." "Sampèyan cinta ka kaulâ, Bah?" "Oh, iyâ, jelas, cè' bâ'na ana' sèngko', Cong. Ta' cinta cè' dimma. Dâ' remma sè ta' cinta ka ana' cè' bâ'na ana' sèngko'?" "Oh, èngghi, Bah." Ini cerdas nèka, tarètan. Pertanyaanna, orèng cerdas nèka kan ta' ghun sèttong, tarètan. "Ajunan jhughân cinta ka Allah?" "Oh, iyâ." "Oh, apana polè ka Allah, Cong?" Pertanyaan sè nomer tello' nèka sè pas macet Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad. "Bâ, bâ' bisa'a atèna abah sè sèttong bisa cinta ka Allah bân bisa cinta ka dhân kaulâ kaduwâ, Bâ?" Lho, ka'dinto ca'èpon para jamaah sadhâjâ, ulama sè madâpa' ka dhân kaulâ para jamaah sadhâjâ, sè pas ngebbhullaghi Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad kaangghuy cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maqam kawaliyanna meningkat gara-gara na' potona sè berpengaruh ka'dinto para jamaah. Luar biasa. Yu'inuhum ala birrih. Dâ' remma sopajâ ikhtiar kita ka'dinto manabi maso' dâ' ka jenjang psikologi, tarètan. Tinggal bâdâ sè ngodâ-ngodâ, ma' nerrossaghi rè kan. Bâdâ psikologi perkembangan, bâdâ psikologi pertumbuhan, bâdâ masa anak-anak, bâdâ masa bayi, bâdâ masa anak-anak, bâdâ masa remaja, bâdâ masa dewasa. Nèka laèn polè pendidikan. Èngghi? Nèka laèn polè para jamaah sadhâjâ. Dhâddhi rèng towa saèstona artèna kodhu andi' èlmo carana adidik ana' nèka. Mon aghâbây kan ta' osa èlmo nya'-bânnya', pokokna ghârrâ nyaman. Ghârrâ lu, nah. Nèka ghâjâ'na. Èngghi. Ghâjâ'ân, tarètan, ghâjâ'ân, tarètan. Bânnè main-mainan ka'dinto, tarètan. Bânnè main-mainan. Dhâddhi peristiwa sè terjadi dâ' ka Nabiyullah Ibrahim alaihissalam ka'dinto, bâktona alaksana'aghi hijrah nèka sobung polè. "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Karna ampon tulus rèng towa ka'dinto nyabis ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka'dinto langsung merespon, "Fabasysyarnahu bi ghulamin halim." Padâpa' tang berita dâri sèngko', malaèkat, dâ' ka Ibrahim, "Ibrahim, sakejjhâ' aghi' bhâkal èberri' katoronan sè halim." Èngghi ka'dinto pas èpalahir sakejjhâ' aghi' Nabiyullah Ismail alaihissalam. Yu'inuhum ala birrih. Dâ' remma ana' dhân kaulâ sareng para ajunan. Bân ka'dinto dhân kaulâ ta' paham, bhunten, tarètan, tinggal mana. Mon tarè parèngana barokah. Dhâddhi manossa nèka saamponna ètelèktèghi dâri sisi aspek nèka, kaulâ pon ta' mampu. Arba'un min sa'adatil mar'i, bâdâ empa' sè dhâddhi sabâbbhâ bhunga orèng ka'dinto. Sè partama, an takuna zaujatuhu shalihatan. Bilâ nyebbhut bâbinè', bilâ nyebbhut binè', bhâsana kan shalihatan. Tapè bilâ nyebbhut ana' nèka, tarètan, bilâ nyebbhut ana' nèka, wa auladuhu abraran. Ma' ta' nyebbhut wa auladuhu shalihun. Ma' kalèmaddhâ ta' padâ ca'na kaulâ. Rèya dimma? Rasulullah nèka èngghi ca'èpon wahyu dâri Allah. Wa auladuhu abraran, sehingga muncul kalimat birrul walidain. Lah nèka jhâ' sè orèng cerdas bân orèng alim luar biasa nèka, tarètan. Kèng kaulâ ghi' ta' èparèngè sareng Ghustè Allah, mon ta' èparèngana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yu'inuhum ala birrih. Dhâddhi dhân kaulâ ghâdhuwân na' poto, para ajunan sadhâjâ ngaghungè pottra. Dâ' remma sopajâ abâ' berikhtiar, berusaha zahiratan wa batinah kaangghuy na'-kana' kènto bhâghus ka rèng towa. Molaè ta' lakonannaghi ka ana', tarètan. Abâ' kan. Abâ' kènto molaè ta' lakonannaghi ka ana'. Dhâddhi nyo'on sapora. Ca'èpon sè olama, mon bâ'na terro taowa ka bâbâtegghâ bâ'na dhibi', bâ'na mon terro taowa ka bâbâtegghâ abâ'na dhibi', abâssaghi bâbâtegghâ na' potona bâ'na jârèya. Na'udzubillah min dzalik. Bâbâtek sè jhubâ'. Bâ'na mon terro taowa ka bâbâtegghâ abâ'na dhibi', pas abâssaghi bâbâtegghâ na' potona jârèya. Kènto dalam dunia komputer, copy paste, tarètan. Dhâddhi ana' kènto fotokopina rèng towa. Lah kènto sè sossa. Kaulâ ghellâ' nyo'on sapora bân binè kènto. Acarèta sabellunna mangkat ka'anto. "Enjâ' engko' mèkkèr, bânnè ghun mèkkèrè ana', mèkkèrè ana' dhibi'." Kaulâ andi' famili, tarètan para jamaah. Mungkin polana ta' aghuru ka kaulâ nèka, tarètan. Tapè famili ghânèka. Bisa nompa' sapèda ka kaulâ, kaulâ ajhâlân nèka pas asalaman ngètas sapèda ca'na kaulâ nèka. Adhu. Jârèya la sarjana, alèm, tasalpèt dimma tatakrama nèka. Ta' kèra ghun. Mangkèn nèka ta' kèra korang orèng pènter, tarètan. Ta' kèra korang orèng pènter, sajân cerdas, napa-napa polè, gizi, komputer, teknologi. Tapè kaulâ pas apèkkèr, dâ' remma tang ana' rèya dhâggi'ân. Bisa, tarètan. Kaulâ nèka dâri masjid, èngghi, atemmo bân na'-kana' kènto, asalaman è attas sapèda. Oh, termasuk kader milenial nèka. Maksod dhân kaulâ bânnè polana dhân kaulâ terro èsanjunga, tarètan, para jamaah sadhâjâ. Tapè akhlak kènto, akhlak. Mangkèn kènto akhlak sè krisis. Masya Allah. Burro' nèka. Sehingga Sayyidina Syekh Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu manabi ta' kalèro, "Nahnu ila qalilin minal adab ahwaju ilal katsiri minal ilm." Dhâddhi engko' rèya atemmo bân akhlak sè sakonè' jârèya lebbi kabhuto, adab sè sakonè' jârèya lebbi kabhuto ka sèngko' ètèmbhâng èlmo rowa bânnya'. Lha ka'dinto para jamaah, tinggal kala' singkat-singkat saos para jamaah sadhâjâ, "Yu'inuhum ala birri." Ca'èpon Sayyidina Syekh Abi Hamid Muhammadin Al-Ghazali radhiyallahu anhu, malar moghâ ollè barokahna Imam Ghazali jhughân. Aponapa dhân kaulâ ma' mondhut ka'dinto tarètan, sèttong terro barokah. Pasèra sè nyebbhut orèng saleh, insyaallah toron rahmat. Bân Imam Ghazali nèka termasuk sanad wirid dhân kaulâ. Segghut èsebbhut Sayyidina Syekh Abi Hamid Muhammadin Al-Ghazali. Pola mè' ollè barokahna. Amin, Allahumma amin. Dua, tarètan. Dua. "Wa la yukallifuhum minal birri fauqa taqatihim." Rèng towa jhâ' sampè' aberri' beban ka ana' è dhâlem hal kabhâghusân ka'dinto sè è attassanna kamampowan na'-kana'. Dhâddhi, mon na'-kana' ka'dinto pas aomor TK ompamana, pas ora sapowasa sabulân, berrâ' ghânèka kalènger, tarètan. Ta' osa, bhunten. Ta' osa. Dhâddhi, jhâ' aberri' beban di atas kemampuannya. Napa abhâin, para jamaah sadhâjâ? Napa abhâin? Nyoro-nyorowa è dhâlem masalah kabhâghusân nèka, napa? Ta' osa. Termasuk neng sakola'an rengkeng, bâ'na kodhu neng rengkeng sèttong. Oh, mon pajhât otaknya lemah, ta' bisa bhunten èsalèp bân sè laèn. Dhâddhi ta' osa. "Wa la yukallifuhum minal birri fauqa taqatihim." Lah, ka'dinto para jamaah sadhâjâ, pentingnga ilmu è dhâlem pendidikan. Sopajâ ana' paham, "Oh, rowa, iyâ." Ta' neng laju papadâ rèng towa, bhunten. "Nga' dhiyân, sholat tahajjud bâ'na, yâ. Mon ta' sholat tahajjud, èpoppo bâ'na engko'." Tapè eppa'na sè sholat tahajjud kan ghi' ambu ngantos towa rè kan. Dhâddhi ana' ka'dinto para jamaah sadhâjâ, mangkana Rasulullah nèka sangat paham psikologi massa. "Khatibun nas ala qadri uqulihim." Dâ' remma cara ngadhebbhi orèng, cara ngadhebbhi ana' ka'dinto bârâmma. Sènga' jhâ' sampè' aberri' beban abâ' sè mèlana ka rèng towa dâ' kana' poto, è attassanna kamampowan na'-kana'. Dhâddhi ta' osa dipaksakan, bhunten. Jadi alam, tapi butuh bimbingan. Alamiah, artinya butuh bimbingan para jamaah. Pas soro ngatammaghi Al-Qur'an, umpamanya, tarètan para jamaah sadhâjâ, ghi, mon ghi' ta' mampu, tinggal, pon. Karena targetnya harus jelas, fokusnya harus jelas. Ghi, manabi targetnya dia membaca Al-Qur'an, ya sudah baca Al-Qur'an dulu. Kalau targetnya 1 bulan selesai, ya diupayakan 1 bulan selesai. Kalau memang selesainya 1 bulan satu kali, ya sudah. Enga', Cong, bâ'na polana dâri pondhuk satèya. Ghi' omor MI umpamana. Pamarè bâ'na molaè bâdâ ghunana mondhuk. Neng bulân powasa jârèya palèng sakonè' bâ'na pèttong kalè tamat Al-Qur'an. Huh, berrâ' kan. Dhâddhi, jhâ' sampè' aberri' beban ka ana' ka'dinto, termasuk ranking sekolah, ibadah, para jamaah sadhâjâ, ghi. Dhâddhi, jhâ' sampè' melebihi kemampuan na'-kana'. Dhâddhi, nèka rèng towa kan kodhu andi' ilmu, cara nèka, para jamaah. Kodhu andi' ilmu, majhât. Tinggal jhâ' rèng akompol-kompola mangkèn ka'dinto. Kaulâ yakin akompola mangkèn nèka barokah, tarètan. Polana orèng bânnya'. Insyaallah bâdâ sè wali. Artèna bâdâ sè cocok ka Ghustè Allah. Mon kèng ta' ètarèma, berarti tadâ' sè cocok sakalè berarti. Èngghi. Kaulâ yakin, para jamaah sadhâjâ. Èngghi, cè' kaulâ yakin, nèka bâdâ remma jâ' yakin. Kaulâ onèng rassana sakè', tarètan. Sakè' nèka kobâtèr kaulâ ta' bisa ngajhâr. Ngajhâr kaulâ nèng kelas, nèka ghâllu, nah, molaè lebur apol-kompol bân orèng bânnya'. Èngghi, abâ' nèka aktif nèng NU, aktif nèng kompolan, ponapa. Kaulâ ngoca' ka morèd, "Engko' du'aaghi, yâ." Morèd nèko. "Engko' du'aaghi, yâ, mandhâr èparèngana sehat sareng Ghustè Allah, yâ. Engko' yakin, engko' dâpa' ka roma bhâkal sehat. Mon bâ'na pajhât bâdâ sè wali mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mongghu Allah bâdâ sè cocok bâ'na ka Ghustè Allah. Engko' ta' tao jhâ' sè kemma sè cocok ka Ghustè Allah. Mon kèng bâ'na bâdâ sè cocok ka Ghustè Allah, engko' dâpa' ka roma bârâs." Ca'na kaulâ, engko' polana ngajhâr. Subhanallah wa bihamdi. Dâpa' ka roma kaulâ nè bârâs, tarètan. Kaulâ pas, "Oh, iyâ, yâ. Morèd-morèd rèya mungkin bâdâ sè cocok ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mangkana ta' nèng bân-sarombân ka orèng nèka, tarètan. Èngghi, ta' nèng bân-sarombân ka orèng. Kadhâng-kadhâng orèng sè apangrasa ta' cocok, orèng èkacocogi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa la yukallifuhum minal birri fauqa taqatihim. Sènga' jhâ' aberri' beban ka ana' poto di atas kemampuan mereka. Nang-tennang bhâi. Ollè ta' diktator. Nomer tello'. Wa la yalihhu minal birri wa la yalihhu alaihim fi waqti dajarihim. Wa la yalihhu, alaha yalihhu, wa la yalihhu alaihim fi waqti dajarihim. Jhâ' sampè' maksa, jhâ' sampè' mendesak, jhâ' sampè' napa nyamana? Èngghi maksa, marènta bân samacemma sè aberri' beban ka ana' ka'dinto para jamaah, wa la yalihhu alaihim fi waqti dajarihim, è sa'at na'-kana' ka'dinto sossa. Ompamana min-maènanna èlang, tèngghi. Kadhâng-kadhâng min-maènanna èlang, otabâna, ompamana min-maènanna èlang, kan sossa na'-kana'. Oh, min-maènanna èlang, otabâna mano'na mangabbhur. Ompamana sè èkaleburi, ompamana. Èkaleburi sossa. Ponapa sè èkaleburi lo tadâ'. Dâlem keadaan sossa na'-kana'. Na'-kana' sossa jhughân, Pak. Lha rèng towa ka'dinto wa la yalihhu. Ta' la nèka èangghuy sareng ulama, tarètan. Èangghuy sareng ulama. Bâdâ ulama acarèta ka dân kaulâ. Torè nèka, jhâ' ènggi kaulâ nèka ta' bâi-bâi dhibi'. È sèttong tempo kèyaè ka'dinto bhâkal makon dâ' ka santrè. Subhanallah, dâri sakèng tawaddu'na ulama nèka, tarètan. Ta' mampu apa. Bâdâ sèttong kèyaè ka'dinto hadir, tamoy ya hadir, tarètan. Bânnya' tamoy, cè' nyamana kèyaè. Lha ka'dinto maksodda mènta tolong ka santrè, sopajâ santrè èngghi ka'-ngangka' napa kadhi bâdâ rowa, aladhin tamoy rè kan. Tapè bâkto nang kèyaè bhâkal adhikanan ka'dinto pas santrè ka'dinto aghellâ', aghellâ'. Pèrak maksodda rowa. Pèrak. Ampon, jhâ' kèyaè nyorot burung. Èparèksanè, "Aponapa ma' burung?" "Ella, ella. Tang santrè jârèya pa'-reppa'na bhunga. Pa'-reppa'na bhunga santrè jârèya. Ella, ella. Jhâ' ganggu-ganggu, pa'-reppa'na bhunga jârèya. Jhâ' rèng-orèng ta' andi' pèssè, bisa ghellâ' na'-kana' pondhuk rè, kan berarti bhunga jârèya." Lah, nèka tarètan. Dhâddhi kèyaè nèka cè' anona. Namanya? Dzauq, nah, panjhennengngan, Masya Allah. Atèna ka'dinto cè' pekkana rè. La, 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 din. Malah mana ghellâ' santrè ka'dinto cè' pon tarètan. Ma' burung ka'dinto, Kèyaè. La, din, jârèya pa'-reppa'na bhunga. Cè' enta' andi' pèssè, ollè ghi' alako ghellâ' malolo. Ya, ta' osa ro-soro-soro, jadi. Ka'dinto para jamaah sadhâjâ, maksodda, "Wa la yalihhu alaihim fi waqti dajarihim." Sènga' bâ'na jhâ' maksa ka ana'na. Jhâ' sampè' aberri' beban, jhâ' sampè', ana, merisaukan è sa'at ana'na bâ'na nyèra sossa. Sossa kalèngan min-maènan, morong, ponapa jâ. Èkasè kasennengngè bâ'na rowa. Jhâ' sampè' berri' beban polè, jhâ' sampè' memaksa. Dina. Dâgghi'ân dengan, ponapa nyamana, dengan alamiah. Oh, nèka seni para jamaah sadhâjâ, ta' kèra pon seni nèka, alhamdulillah. Pon cara nèka, insyaallah. Abâ' dhibi' kèng, padâ pa' pola mè' èparèngè sareng Ghustè Allah. Wuh, kobâsa nèka. Anak nèka akan tumbuh besar dan sukses, berprestasi unggul. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Jhâ' terrona abâ' malar moghâ èparèngana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Empa'. Engkala singkat-singkat. "Wa la yamna'uhum." Sènga', sènga', jhâ' lang-lang bâ'na. "Min ta'ati rabbihim." Dhâddhi na'-kana' pa'-reppa'na adzikir, na'-kana' pa'-reppa'na ajhâlannaghi kata'adân ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' cegghâ, jhâ' cegghâ. Jhâ' cegghâ. Jhâ' sampè' nyegghâ. "Wa la yamna'uhum." Sènga' jhâ' sampè' nyegghâ rèng towa dâ' ka ana' jârèya. "Min ta'ati rabbihim." Mon na'-kana' jârèya alako kata'adân dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa abâin? Salat. Maos Al-Qur'an, apowasa. Kadhâng-kadhâng rèng towa kadhâng-kadhâng bun mèra' noro' mitos para jamaah. "La, Cong, jhâ' powasa Sennèn Kemmès, Cong, èkaghilâ." Na'-kana' cerdas pas apèkkèr, "Dimma bâdâ powasa èkaghilâ?" Nah, kan itu kan penting dijelaskan kan para jamaah sadhâjâ. Èngghi, "Wa la yamna'uhum min ta'ati rabbihim." Dhâddhi na'-kana' ka'dinto para jamaah sadhâjâ bilâ ampon nonjhuwaghi ta'at dâ' ka Ghustè Allah, jhâ' lang-lang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pajhât ontongnga rèng towa. Ontongnga rèng towa, ontongnga rèng towa. Masya Allah. Mangkèn malarat, lho. Ta' kèra ongghun malarat. Sè terakhir, para jamaah sadhâjâ, sè terakhir, wala yamunnu alaihim bitarbiyatihim. Jhâ' sampè' rèng towa aghâbây sabâb sè manyebabkan sangsara ka ana' poto karna sabâb salah pendidikannya. Cè' Imam Ghazali nèka pajhât anu, tarètan. Mon ta' èkala' dhâk-bâdhâk kaulâ la ghi' narèma penjelasan nèka. Manna yamunnu. Dâ'emma hubunganna, ya? Wala yamunnu alaihim bitarbiyatihim. Jhâ' sampè' sangsara, jhâ' sampè' masangsara ka ana' poto karna sabâb salah pendidikan. Rèng towa aghâbây alaksana'aghi pendidikan salah. Lah nèka, bilâ maso' ka tarbiyah ka'dinto para jamaah sadhâjâ, bhuto èlmo, tinggal panjhennengngan sanajjhân ta' sakola ompamana, tapè lebur ahubungan sareng para olama, sareng orèng-orèng sè lebbi ngartè bân abâ', insyaallah pagghun barokah. Dhâri tarbiyah ka'dinto bâdâ tello', jhâ' sènga' abâ' berusaha ka'dinto. Tarbiyatul manziliyah, dâ' remma carana adidik ana' è dâlem keluarga. Bâdâ tarbiyatul madrasiyah, dâ' remma carana adidik neng madrasah. Wala tarbiyatul ijtimaiyah, bârâmma carana adidik ana' di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Masya Allah, nèka saèstona butuh kecerdasan, butuh ketangkasan kaangghuy aladhinè na' poto. Nèka sajân dâ' budi, sajân berrâ', bân jumlahnya makin sedikit. Para jamaah, orèng sè bhâghus, orèng sè bhâghus molja akhlak ghânèka dâ' budi sajân sakonè', èparèngè kencèng dhân kaulâ akompol sareng para ajunan sadhâjâ. Pas ulama-ulama, para kèyaè bisa èparèngè, ètakdir sareng Allah akompol nèng ka'dinto, arè mangkèn ka'dinto para jamaah sadhâjâ, insyaallah acara mangkèn ka'dinto barokah. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir, sè terakhir, Ibu, sè terakhir, Ibu. Nèka operasional ampon nèka. Ngghi, mon sè ghellâ' bânnè teori, Ibu. Operasional jhughân, coma supaya terukur, è sèttong tempo, Ibu, Sayyidina Umar Ibnul Khattab ka'dinto katamoyan ibu-ibu. Èngghi, marèksanè, "Kadhi ponapa Sayyidina Umar? Ana' dhân kaulâ molaè dhâddhi ana' sè bhâghus, ta' cengkalan." "Iyâ, bâ'na kodhu lakonè tello' jârèya." Sèttong, "Ayyantaqiya ummah." Bâ'na mon terro andi' ana' sè bhâghus, mèlè embu' pateppa' jârèya. Nèng, nèng. Embu'na pateppa'. Masya Allah. Bhunten nèka bânnè teori. Sayyidina Umar Ibnul Khattab è bâktona dhâddhi khalifah. Nèka toron ka kampong, èngghi, pas apangghi embu' bân pottrana padâ bâbinè' nèka, embu'na èngghi embu' bâbinè' rèya kan, maksudnya, pottrana bâbinè' jhughân. Ampon, biyasa ampon ajhuwâl susu nèka, tarètan. Èngghi, orèng Arab biyasa ajhuwâl susu, ampon ranta susu-susu ka'dinto para jamaah sadhâjâ, pas nompa susu. Nompa. Sè ummi'na ka'dinto pas adhâbu ka pottrana, "Na', bâ'na la ghunakan ajhuwâlâ susu, kemma ghi' mellèya kalambhi bâ'na." Nèka nèng sejarah, tarètan. "Kemma ghi' mellèya kalambhi bâ'na. Molaè bânnya' hasèlla jârèya campor aèng, Na'." Bo, sè bâbinè' nèka, tarètan, sè bâbinè' nèka, nèka dhâggi'ân sè dhâddhi, sè bâbinè' ka'dinto pottrana adhâbu, "Ampon, Ummi, bhâdhân kaulâ kèngèng wasiyat dhâri Sayyidina Umar Ibnul Khattab, mon adhâghâng èpakon pajhujhur sopajâ barokah. Ella molaè bânnya' hasèlla campor aèng, ta' kèra ètemmo jâ." "Ampon, Ummi, tinggal pon kala' bâdâna." Ka'dinto èpèrèng sareng Sayyidina Umar Ibnul Khattab, la ka'dinto orèng bâbinè' ka'dinto pas èpakabin sareng pottrana Sayyidina Asim radhiyallahu anhu. Sayyidina Asim pas èparènga andi' pottra ka'dinto, pas dâpa', dâpa', dâpa' dâ' ka Marwan, nèka, Sayyidina Marwan, pas andi' pottra èngghi ka'dinto, Abdul Aziz, Abdul Aziz ka'dinto araji sè asmaèpon Jamilah jhughân, pas nèka andi' pottra Abdullah, sapa nèka? Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ka'dinto toronna dhâri embu' rowa, dhâri embu' sè wara' para jamaah, dhâri embu' sè bhâghus. Ca'èpon sè Sayyidina Umar Ibnul Khattab, bâ'na mon terro andi' ana' sè bhâghus, embu'en pateppa'. Mangkana dhâbuna ulama ka'dinto, "Al-ummu madrasah." Embu' ka'dinto madrasah, tarètan. Ta' kèra ongghun, Bu. Kaulâ jhâ' sampè' tersinggung polana bâdâ bâbinè' sè sampè' seddhi ka kaulâ nè. Bâdâ bâbinè' seddhi ka kaulâ, Bu. Kala' gamblang saos ghi. Kala' gamblang, gamblang. Nèka ta' ngangghuy teori bhunten dhân kaulâ. Ngala' gamblang ngapain? Mon eppa'na bhâjingan, Bu. Mon binèna santrè, eppa'na bhâjingan, nèka toronna insyaallah ghi' pendhânan. Ta' laju ajamin karena sadhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon èbâlik berrâ' nèka, Bu. Eppa'na santrè, kèng embu'na lètèr berrâ' nèka. Nyo'on sapora, sampèyan ta' osa seddhi. Ta' osa seddhi, bhunten ongghuwân. Sampè' bâdâ bâbinè' seddhi ka kaulâ. Èngghi tinggal, mon seddhi berarti cerdas ca'na kaulâ, nah. Enten ongghuwân nèka. Para jamaah sadhâjâ, ampon sarè pon. I'tibar dâri Ghustè Allah pon sarè, pon sarè, pon sarè. Mulai cerdas. Ta' osa sarè kaulâ mangkèn. Bhunten, Bu, nyo'on sapora, Bu. Dhâddhi mangkèn kan kadhâng terisolir bâbinè' nèka. Mon bâdâ pangajiân ta' terlibat, bâdâ nèka ta' terlibat. Bâbinè' kènto para jamaah sadhâjâ, ta' kèra ongghu. Nabi Muhammad nèka bâbinè' è budina nèka. Sèttong Siti Aminah, dua Ummu Aiman, tello' Halimatus Sa'diyah, empa' Sayyidatina Khadijah. Bâbinè' kabbhi nèka. La kèra ongghu. La kèra. Dan kaulâ pernah membaca sejarahnya Lirboyo, Nyai Halimah nèka. Masya Allah, sèyang arè sèyang malem sè mator ka Ghustè Allah. Nèka bâbinè'. Masya Allah, tarètan. Bâbinè' nèka unggul, tarètan. Bhunten unggul. Nomer dua, ca'èpon Sayyidina Umar, bâ'na mon terro andi'â ana' sè bhâghus, wa yuhassin asmahu, nyamana pateppa'. Dhâddhi nèka kan santrè kabbhi nèka, ta' osa bhunten. Rasulullah nèka tarètan, nyo'on sapora. Nabi Muhammad nèka nyamana dâri Allah. Dhâddhi sè anyamaè Nabi Muhammad nèka Allah, tarètan. Sè anyamaè Nabi Yahya, Allah. Dhâddhi nabbhi-nabbhi nèka nyamana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna abâ' ta' bisa akomunikasi sareng Allah, mènta nyama ka orèng sè pajhât lebur areng-sarengan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molaè jelas maksodda dhân kaulâ. Dhâddhi molaè asambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto ompamana, ponapa Kè Fawaid, ponapa Kè Basyir, Kè Fawaid ompamana ghi. Jhâdhung, nyo'on ka Kè Fawaid. Kè Fawaid asambhung ka Kè As'ad. Kè As'ad asambhung ka Kè Khalil. Kè Khalil asambhung ka ghuruna. Dâri asambhung ka tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in asambhung ka tabi'in. Tabi'in asambhung ka para sahabat. Sahabat asambhung dâ' ka Rasulullah. Rasulullah asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan harus jelas sanadnya, rè, kan maksodda dhân kaulâ ka'dinto. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka tarètan ta' aghâbây nyama dhibi', bhunten. Tapè Allah sè aparèng nyama. Dhâddhi abâ' karna ta' bisa komunikasi sareng Allah langsung, mènta ka orèng sè pajhât akrab bân areng-bhârengan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, dhân kaulâ ta' malanjhângnga, bhunten. Wa yuhassin asmahu. Nomer tello', wa yu'allimahul kitabah. Dhâddhi ana' poto dhân kaulâ, para pottraèpon para ajunan sadhâjâ jhâ' sampè' lepas dâri pendidikan Al-Qur'an, Al-Qur'an, Al-Qur'an. Malar moghâ barokah. Amin, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.